Khrih ah dawtmi u le nau hna, nan dihlak cungah Pathian daihnak um ko seh. Nihin fiakfai rokbe ni tawlrelnak in Christmas thawhkehnak he pehtlai in chimnak caan ka neih ve caah hi program ṭuanvo a latu pakhat cio an dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei timi kha voikhatnak bia chim ka duh. Hi Christmas konglam he pehtlai in kan chim tikah a tuanbia taktak hi theih cu a si lo. Sihmanhsehlaw hi tuanbia hi Pathian phunglam a zul lomi hna, Khrihfa cawnpiaknak a cohlang lomi hna phunglam in a rak i thawkmi si timi cu kan hmuh khawh. AD kum thong AD kum 440 in 461 kar i a rak ummi Pope Leo a pakhatnak nih December thla ni 25 hi Khrihfa hna caah Christmas caan siseh, kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak ni caan siseh tiah puai hi a rak tuahmi a si. I hi December ni 25 hi kan zoh ṭhan tikah Rom miphun hna nih Pathian, kan Bawipa Pathian Khrihfa cawnpiaknak an cohlan hlan ah an biakmi ni pathian Saturn, Saturnalia timi ni pathian biaknak phunglam in an rak tuahmi puai a si. Hi tikah Pope Leo nih Khrihfa phunglam an cohlan a theih tikah Khrihfa phunglam a cohlangmi hna caah hi ni Pathian biaknak ni caan hi a thlen i kan Bawipa Jesuh Khrih thawhkeh a chuahnak ni tiah a rak thawk hmasa bik. Cucaah nitlak lei in a rami Western Christians kan ti hna lai. Kan nih kan Laitlang lei seh, kan Kawlram chung ah seh, nitlak lei in Khrihfa phunglam a rak kan phurhtu hna nih a kan tuahpiakmi Christmas caan kan zulh ve caah ni 25 ni hi December ni 25 ni hi Christmas caan kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak ni caan tiah kan nih hna nih kan tuah ve. Sihmanhsehlaw nichuahlei nichuahlei Khrihfa hna kan ti hna lai. Eastern Orthodox Church hei ti bantuk hna nih an tuahmi Christmas caan cu Epiphany kan timi the manifestation of the Lord kan Bawipa Jesuh Khrih mi vialte hna sinah aa phuannak ni January niruk ni ah hin Christmas kan Bawipa Jesuh Khrih chuahnak ni timi he an pehtomh i an rak tuahmi puai a si ve. A dang Greek Orthodox le Russian Orthodox hna nih January ni sarih ni ah Christmas caan hi an tuah i Epiphany, the manifestation of the Lord timi kan Bawipa Jesuh Khrih mi vialte sinah langhnak aa phuannak January 19 ni ah an rak tuah. I hika zawn te ah Epiphany kan ti tikah a thei lomi zong kan um kho sual. Epiphany timi cu kan Bawipa Jesuh Khrih mi vialte sinah aa phuannak, a langhnak. Mirang holh kan chim cu the manifestation. I hika zawn ah mifim pathum hna nih siangpahrang hna nih kan Bawipa Jesuh Khrih sinah an ra i an run biak i cu tikah mi vialte hna sinah Bawipa a lang cang timi siangpahrang pathum hna puai kan tuahnak ni caan zong a si ve. Cu si caah Epiphany kan timi a si. I kannih hna nih Khrihfa kan sinak ah Pope Leo nih a duhmi, aa hmuitinhmi Christmas a timi ni 25 ni a tuahmi aa hmuitinhmi zeidah si kan ti tikah Ni Pathian biaknak in Pathian phunglam lei ah i mer hna seh ti a duh, a duh ruangah a si. Ni Pathian biaknak in Pathian taktak Khrihfa hna kan zumhmi, kan cohlanmi Pathian bia hna seh ti a duhnak caah a si. Cucaah mah lio i Pope nih a chimmi zeidah si kan ti tikah a tharmi ceunak, khamhnak, khamhtu a chuahnak ni tiin title council kha a thlenpiak hna. I cu nu thawk cun kan nih kan Kawlram lei siseh, kan Laitlang lei siseh, vawlei cung kip a tam bik hmun ah ni 25 ni hi Christmas caan tiah kan ti i lunglawm thanuam tein kan tuah cio tawn. I hi Christmas caan ah phunkhat te vun lang ṭhan langhter ṭhan ka duhmi zei dah si tiah cun Bawipa sinah a ra i siannak lungthin he an caan, an fimnak, an ngeihchunh, an ngaihchih chawva an rak i put i Bawipa a ra biatu hna mifim hna cungah Bawipa amah le amah ai phuan. Cu ve bantukin tu cawngtu hna sinah an ngeihchun te laksawng te an i put i kan Bawipa an va biak tikah Bawipa sin thluachuah tampi an hmu. Vancungmi nih an thangṭhat hna. Vancungmi hlasak aw thawng zong a theimi an si. Biakam Hlun kan kir ṭhan si ahcun Abraham nih Pathian a fialmi rian ṭha tein a ngaih i a nawl a ngaih tikah Abraham cu thluachuah tampi Pathian nih a pek. Biakam Thar zongah kan bawinu Mary Pa Pathian nih mithiang vancungmi Gabriel sinin kan Bawipa Jesuh Khrih hrinnak hnga ding caah thawngthanhnak a tuah tikah Bawinu nih amah nunnak a thi kho ding a si ko na tein amah nunnak hmanh siang in Pathian bia a ngaih tikah Pathian nih a thangṭhatmi nu a si. Vel in a khatmi nu tiah kan Bawipa Pathian nih mit vancungmi Gabriel thawngin bia thawngṭha kan theih. Cu ve bantukin Thiang Thlarau in a khatmi nu Elizabeth zong nih Luke a ngan pakhat a hme 43 ah kan hmuhmi cu nu vialte lakah thluachuak bik nu na si tiah a ti ve. Zeicahtiah a zeizong vialte siannak lungthin he Pa Pathian nawl a ngaih caah a si. Pathian hnu a zulh caah a si. Abraham zong nih siannak lungthin he zei bantuk hmanh tanyozin nei loin a chiahtak i Pathian cawnpiakmi a hmuhsak hnga dingmi ram aa panh tikah Pathian sin thluachuah tampi a hmu. Dawtmi u le nau hna, nihin ni caan ah ringawn tumnak lei siseh a thiammi hna nih mi vialte hi bantuk zawtnak ṭhalo ton lio ah thazaang peknak hnga ding caah an fimnak, an caan, an aw an i pe i hi bantukin thazaang peknak an tuahmi hi Pathian sin thluachuah tampi um lai. Hi bantuk siannak lungthin he Pathian a kawlmi hna nih Pathian a kawlmi hna cu Pathian sinin thluachuah tampi an hmu zungzal timi te kha vun langhter chih ka duh. Nan dihlak cungah Pathian thluachuah, Christmas daihnak, lunglawmhnak, hnangamnak, himnak, damnak um cio ko seh. Nan dihlak cungah Pathian thluachuah an pe ko hna seh.